Nasa kustodiya ng Unyan kan PDEA Bicol an apat na persona na nadakop kan otoridad sa Pantalan kan Tabako na may bitbit nin 50 gramo nin shabu na pigpurbaran kutang ibiyahe pasiring sa isla kan Catanduanes alauna nin hapon kasudma Abril 18. Sigun sa tagapagtaram kan Coast Guard District Bicol matapos na itimbre sa indaan impormasyon, tulos manindang inalarma ang Coast Guard Substation Tabako as in Coast Guard K9 Operating Unit pagabot kan mga sa Pantalan, digdi na nakumpirmar na positibong may bitbit ang mga ininin illegal na droga. Katunayan, saro sa mga sospek, ang pigtutubudan pang nasa impluensya kan droga. Kaya po, nagkarabang-tabang sa tuyang mga law enforcer na mga katugangan, the police, the PDEA, and then the Coast Guard. Kaya po nasa batining sa tuya na sospek. Duman mismo po sa laog na kan barko. Kang ang satuyang K9 nag-aamoy na kan mga bitbit ninda. Sa pag-inspeksyon sa mga gamit kan mga imbueltong persona, nadiskubre ang total na 52 pidaso nin heat-sealed plastic sachet, laog ang pigtutubudang shabu na nagkakantidad 375,000 pesos na ipigsuksok sa gamit na helmet kan mga sospek, magin sa U-box kan sa indang motorsiklo. Bali po, may nag-tip na rin po sa Muya na may paabot po na 4 na lalaki na may kapot na hinihinalang shabu. At ito rin po ay sa pamagitan na sniff po ito ni Dog ng K9 ng PCG, Philippine Coast Guard. Binisto ang mga sospek na sinda Michael Angelo Capistrano, 30 anyos kan Taguig City, Domingo Casaul Capistrano Jr., 50 anyos kan Putatan, Muntinlupa City, Dante Subion, 35 anyos, asin John Spencer Avila, 26 anyos kan San Andres, Catanduanes. Sigun pa kay Galisa, maabot man sa 4 na bulan nindang pig-adalan ang hiro kan mga sospek na konsideradong high-value target. Sinda po ay magkabisto ng dati, magkakabarkada po. At ang ini po si Capistrano, si number 1 po at saka si number 2, Capistrano, pamangkin ni Domingo Casaul, si Michael Angelo Capistrano. Ang sabi po ninda, primero nindang pagtawid ng illegal na droga, papasiring Catanduanes. Sa ngunya, nakatalaan ng saangatanin magkakanigong kaso ang mga sospek. Padagos man na pinag-aaram kan otoridad kung sain ibabagsakan mga ini ang mga bitbit na droga, asin kun miyembro ang mga sospek nin sindikato.